Bible thusim ngai kit din nabonchauvin kahin lem kit uve. Songpi a kona twi hung potdoh hi chu Mosi dinga iti lamdol a akipalna hung hi ham ti thusim chomcha tunin ngai kit u hite. Israel chaten alo ding uva Pakaiyin apeh ding Canaan gam Mosi alhun theilouna jeh hi Kadesh kiti muna thilsoh ho jeh ahi. Hiche hi Exodus bung 17 chang 1 a kon chang 17, Minbu kiti Number bung 20 chang 1 a kon chang 13 chule Danbu nina Deuteronomy bung 32 chang 51 le chang 52 na a kimun ahi. Israel chate chu Sinai gamthip a kon ahung kitoldoh uvin, Egypt gam ahin dalhah kal u kum thumna lha masapen a chun Zin gamthip lailung ahung lhung tauvin, Kadesh mun a chun ngahmun akisem uvin, hichea chun akinga tauvin ahi. Hiche Kadesh mun a hin Mosi sopinu Miriam chu athin, hikoma chun Miriam chu avui tauve. Chule hiche Kadesh mun a akingah nauva hin mipi don ding twi ana umlou jeh in, Israel mipi chu Mosi le Aaron chunga alunghang un aphun uvin, keiho le kaganchateu don ding twi neipeuvin, tin athum uvin chule mipin Mosi akinahpiuvin, ipi dia Egypt gam a kona nahin puidoh mong u ham? Kacha kanao u le kagancha jouseu toh dangchah a thi gamsah ding neitiu ham? O he kasopiteu, Pakai angsunga ana thi pet tauva chu keiho jong ana thi kihita le ong, atiuvin. Chujongle ipi ding pentah a keiho hi Egypt gam a kona neihung puidoh uva, hikom mun phalou laitah a hi neipuilut jeng u ham? Hikoma hi chang lah aumpon, theichang lah aumpon, lengpi gui lah aumpon, kolbu thei jong aumpon. Akhoh khet khat chu don ding jeng cha jong twi akimu joupoi, atiuvin mi chu Mosi chunga alunghang lheh jeng uvin ahi. Chuin Mosi le Aaron jong houbung masanga konin apotdoh lhonin, kikhopna ponbuh kotpi phungbul geijin ache lhonin tola abohkhup lhonin Pakai henga atao lhon tai. Mosi lunggil tah in Pakai koma, mipi hijat hi ikalo ding hitam, songa eisei dih pai diu ahitai, ati. Hichun Pakaiyin Mosi ahin donbut in ajah a, Israel lamkai phabep puijin lang mipi masanga cheuvin. Chule Nile vadung navohna tenggol chu kichoijin lang, Israel pumpi koukhomin, nasopipa Aaron le mipi mitmu changtah a chun songpi jah a thu seijin lang twi potdoh sah tan. Hitia hi nangman amaho dinga songpi a kona twi nakoudoh ding. Chutah le Israel mipi le aganchateu abonchauva twi nadonsah sohkei thei dingu ahi, ati. Chuin Pakai thusei bangin Mosin Israel mipi chu songpi maijah akoukhom sohkeijin ajah uva, phaten ngaijun, dou mama chonte, nangho dinga keinin hiche songpi a kona hi twi kaputdoh sah lhon ding ham, atin. Mosin akhut alamsangin lunghang tah in atenggolin songpi chu nivei jen ajep tan ahile, chutah chun songpi a kon chun twi ning jeng jungin ahung longdoh jeng tan ahi. Hichun Israel pumpi le aganchateuvin adon chimset tauve. Alangkhat a Mosi thilbol jeh chun Pakai alunglhai pon, hijeh chun Pakaiyin Mosi le Aaron jah a hitin thu ahin seitai. Nangnin keima neitahsan lhon lou jeh le Israel chate angsunga keima athenga bol ding nagot lhon lou ahitai. Hijeh a chu nangnin keiman katepsa gamsunga hiche mite hi napuilut lhon lou ding ahitai, ati. Mosin hiche lai mun chu amin Massah ahilouleh Meribah asah tai. Ajeh chu hiche lai mun hi eiho lah a hi Pakai um mongmong hinam umlou ham, tia ana sei jeh uva hi Mosin hiche lai mun chu amin Massah ahilouleh Meribah asah ahi. Hiche Kadesh muna thilsoh jeh a hi Pakaiyin Mosi chu amite ateppehna gam ana lhunsah lou ahi. Hiche chungchanga Deuteronomy bung 32, chang 51 le chang 52 na a Mosi amatah jeng jong hitin aseije. Pakaiyin nangman Zin gamthip noija Meribah Kadesh twiphunga Israel te lailung tah a keima tahsanna thu napalkeh in, hichea chun Israel chate lah a keima hi athengin neina bol tapoi. Chang 52. Hijeh a chu nangman namasanga agamsung khu namit a namu bep ding ahin, keiman Israel chate dinga kapeh gamsunga vang khu nangma nalut theilou ding ahitai, ati. Mosi Canaan gam alhun theilouna ajeh tampi jong um thei ahi. Ajehpi pen Bible a imu u chu ahile, Pakai thusah a Mosin songpi jah a chu thu asei tho dinga ahil chu, aman mihem kichoi-atna ahilou le kiletsahna amanchah a, songpi divei jen ajep chun Pakai thu anit lhinlelna umdoh a, hiche jeh a hi Mosi le Aaron chu Pakaiyin Israel chate atetpehna gam, Canaan gam chu ana lhung jou lhon lou ahitai. Tunia Pakai lhacha Mosi Canaan gam alhun jou louna thusim chomcha iseinau hichan chu ahitan. Damsel cheh u hitin, thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.